kōṃṃan bwe en jeraaṃṃan. Josep ear jokwe iṃōn Potiphar. Innām Potiphar ear lo bwe Irooj ear pād ippān Josep im kōṃṃan bwe en jeraaṃṃan ilo men otemjej. Kōn men in Potiphar ear ṃōṇōṇō ippān im likūti bwe en an ri jerbal. Innām ear leḷọk bwe en bōk eddoon men ko iṃweo iṃōn im men ko otemjej an. Kōn ke Josep ear pād ippān Potiphar, Irooj ear jino kōjeraaṃṃan ri ṃweo iṃōn im men ko ṃweien kab men ko ilo jikin kallib ko an. Innām Potiphar ear leḷọk bwe Josep en bōk eddoon men otemjej, im ear jab ḷōmṇak kōn jabdewōt ijellọkin men ko kijen. Josep ear juon likao eulio im eṃṃan kein, innām ejjab etto, lio pāleen Potiphar ear kalimjek Josep im kajjitōk bwe en babu ippān. Ak Josep ear ṃakoko im eba, Kwōjeḷā bwe rūtiej eo aō ejjab inepata kōn jabdewōt iṃwiin, kōn ke ña ij pād ie im lale. Joñan aō maroñ iṃwiin wōt e, im ejjeḷọk men eṇ ear dāpiji jān ña ak kwe wōt. Innām ta unin aō naaj maroñ in kōṃṃane juon men eo ettoon im jerọwiwi ṇae Anij? Meñe lio ear akweḷap ñan Josep aolep raan, ak Josep ear jab babu ippān. Ak juon raan, ke Josep ear ilen bar kōṃṃan jerbal ko an iṃweo, ejjeḷọk bar ri jerbal ie. Innām lio ear jibwe koba eo an im ba, Kwōn babu ippa. Ak Josep ear ko jān ṃweo. Ak lio ear jibwe koba eo an. Ke lio ear lo bwe Josep ear joḷọk koba eo an im ko, ear turtok ri jerbal ro an im ba, Koṃwin lale koba in. Ri Hibru eo ḷeo pāleo ear bōktok ñan ṃwiin ej kajjirere kake kōj. Ear itok ñan ruuṃ in aō bwe en babu ippa. Ak iar laṃōj joñan wōt aō maroñ. Ke ear roñ aō laṃōj, ear joḷọk koba e an ṇa itūrū im ko laṃōjḷọk. Im lio ear bōk koba eo an Josep im kōttar an Potiphar jepḷaaktok. Ear kōnnaanōk e kōn ejja men eo wōt ear ba ñan ri jerbal ro an, Ri Hibru in kwaar bōktok bwe en jerbal ñan kōj ear itok ñan ruuṃ eo aō im kajjioñ in babu ippa. Ak ke iar laṃōj, ear ko laṃōjḷọk im joḷọk koba eo an ṇa itūrū. Innām rūtiej eo an Josep ear kanooj illu im ba ren jibwe Josep im likūti ṇa ilowaan būrijin, ijo rej kalbuuji ri jerbal ro an kiiñ eo ie. Im Josep ear pād ijo. Ak Irooj ear pād ippān Josep im kōjeraaṃṃan e. Im lio ej bōk eddoon būrijin eo ear eṃōṇōṇō ippān, ear leḷọk bwe Josep en bōk eddoon ri būrijin ro jet im jabdewōt men ko rej kōṃṃani ilo būrijin. Im lio ej bōk eddoon būrijin ear jab inepata kōn jabdewōt, kōn ke Josep ear bōk eddoon men otemjej. Im Irooj ear pād ippān im kōṃṃan bwe en jeraaṃṃan ilo men otemjej ej kōṃṃani. Amen. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij ijo jej pād ie. Jen jar. Irooj Jemem ilañ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool kōn jibboñōn in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn juon boñō jeṃḷọkḷọk Anij ilo am kar kiki. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn ke kwaar pād ippem Anij, kwaar jab likjab jān kōm. Eñin kōmij rūttok Irooj Anij im lo aṃ bar kōtōk aṃ aḷ ioom Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij im kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool Anij kōn mour kein am Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kōto in kōmij ukluk iṃaan Irooj Anij im jataiki ejjeḷọk oṇean. Koṃṃool Anij ke kōm maroñ bar rūttok Anij kōn ankilaam. Ña ij jar Irooj Anij im kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool Anij kōn men otemjej Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok. Ejabwe jabdewōt ilo kōm ak eñin bwe kōmin itok Irooj Anij im kōttāik kōm Anij im lewōj utiej im aiboojoj ñan etaṃ ilo jibboñōn rainin. Ña ij jar im kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool kōn family kein am, koṃṃool kōn ajri rein nejim. Irooj Anij kōmij jar Irooj Anij im kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool kōn ṃōkein ṃōṃ. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, kōmij lewōj jibboñōn rainin im kaṃṃoolol eok. Ejjeḷọk men otemjej ilo kōm Anij, ak eñin bwe kōmin itok Anij im kautiej eok im kile eok āinwōt juon am Anij eo emour rainin Anij. Kwōj Anij in men otemjej. Ña ij jar Irooj Anij im kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool kōn rikaki rein am. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn Doctor Marako Anij im Pastor Colin. Koṃṃool kōn family in aer Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein, jinem im jemam Anij im rej lale ministry in an ri Ṃajeḷ. Kōmij jar Anij im kaṃṃoolol eok Anij kōn mour kein aerro Anij. Koṃṃool kōn Pastor Tan Anij im Pastor Pete. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn family in aerro Anij. Kōmij lewōj kōm kajjojo Anij ilo jibboñōn rainin Anij. Koṃṃool kōn leadership in. O Irooj Anij, kōmij jar im kaṃṃoolol kaṃṃoolol eok Anij bar juon alen. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Barāinwōt ilo life group kein ilo ad itok ilo kajjojo iien kein, jar bwe Anij en eṃṃakūt jilkintok an Jetōb Kwōjarjar ioon kajjojo family ilo ad itok ilo kajjojo iien kabuñ kein im barāinwōt ministry kein ilo jibboñin rainin. Kōrā in rikaki Jerina, wōnṃaanḷọk wōt im jar. Hallelujah. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Jemalañ. Koṃṃool kōn iien jerbal kein kajjojo. Im kōmij itok iṃaan mejaṃ Irooj Anij ilo jibboñin rainin im kautiej eok im nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo am lotok kōm wōj kajjojo ilo iien jerbal kein. O Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Kōmij jar kōn overflow eo aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo būruon armej rein kajjojo im rej kobatok ilo iien kein. Kōṃṃan bwe armej ren meḷọkḷọk ta ko rej deḷọñtok kake Irooj Jemalañ. Kōṃṃan bwe ren meḷọkḷọk aolep eddodo ko aer ilo aer deḷọñtok ilo iṃōn kabuñ in aṃ. Renaaj itok ilo aer anemkwōj ilo aer itok im kabuñ im nōbar ñan eok. Ña ij jar bwe kwōnaaj kwaḷọk aiboojoj eo aṃ. Kōṃṃan bwe iien jerbal kein aṃ Jetōb Kwōjarjar ren bwin mālu iṃaan mejaṃ. Kōṃṃan bwe ilo am itok en wōr būruon kwōle im maro ilo am itok iṃaan mejaṃ. Ña ij kaṃṃoolol eok Jetōb Kwōjarjar ilo aṃ ajebaj iien jerbal kein bwe kwe eo kwōn operate im ejjab armej. Kōmin jab operate kōn jeḷā ko am make. A Jetōb Kwōjarjar, lotok kōm im tōle kōm, letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo am itok iṃaan mejaṃ, letok ñan kōm bōro ettā, letok ñan kōm būruon kwōle im maro kōn naan eo aṃ. Ña ij jar kōn rein otemjej im rej kobatok im rej jeḷā kōn eok. O kwōnaaj encounter ilo būruon rein wōj kajjojo Irooj Jemalañ. Ña ij jar bwe kwōnaaj uñūr būrueir ilo aṃ bōktok kemour, ilo aṃ bōktok jānij. Irooj Anij, ña ij kaṃṃoolol eok kōn iien jerbal kein. Kōmij lewōj jerbal kein an kajjojo midweek Irooj Jemalañ bwe kwōn lotok kōm. Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en maroñ in tōle kōm wōj kajjojo, barāinwōt ajri rein nejiṃ. Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj iṃweer ijekein ilo aer kobatok Irooj Jemalañ ilo kajjojo jerbal kein an Kings, bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en lotok kōm im kōṃṃakūti kōm. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn rein kōjeraṃ Jetōb Kwōjarjar bwe kwō pojak in kōjerbal er ilo aer jutak ilikin lokatok bwe kwōn kōjerbal er ñan ankilaṃ ilo aer deliver message eo aṃ. Ña ij jar kōn juon naan eo ekajoor, juon naan eo im enaaj itok im kōṃweir būruon armej rein aṃ, juon naan eo im enaaj itok im ṃōk ilo būruon armej rein aṃ. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Lewōj aolepen rein Irooj Jemalañ im rej kobatok ilo iien jerbal kein. Ña ij jar im lewōj jerbal in an kōrā rein ilo aolep Taije. Kōmij jar bwe kwōnaaj eṃṃakūt jān jea ñan jea. Jetōb Kwōjarjar, bōro kein im raar itok kōn men ko reddo ilo būrueir, kwōnaaj letok ñan er im kōmeraaḷọk Irooj Jemalañ. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn būruon kōrā rein bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn jerbal kein an youth, lewōj aolepen youth rein nejiṃ bwe kwōnaaj lotok er ilo iien jerbal kein. Ña ij jar kōn būruon ettā. O Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj kōṃṃakūt er, kwōnaaj lotok er im encounter ilo būrueir. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn aolepen ri tōl rein an youth rein, Jetōb Kwōjarjar, bwe kwōn tōl er ilo aṃ letok ñan er mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, ḷōḷā ilo aṃ letok ñan er peran im kajoor. Ña ij jar Irooj Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn lotok aolepen rein kajjojo im rej kobatok ippān rūtto rein im eṃṃaan rein bwe kwōnaaj bōktok ñan er būruon aenōṃṃan, lañlōñ im jokane. Ña ij jar bwe iien jerbal kein aṃ kajjojo kōmij obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ilo iien an altar call kein kajjojo. Ña ij jar im kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Jetōb Kwōjarjar. Lewōj jerbal kein ilo kajjojo Sunday. O Jetōb Kwōjarjar, bwe kwe eo kwōn operate ilo rein kōjeraṃ. Kwe eo kwōn operate jān jinoin ñan jeṃḷọkin iien jerbal kein. Kōmij kaṃṃoolol eok Jetōb Kwōjarjar bwe kwōban likjab, kwōban likjab jān kōm Jetōb Kwōjarjar. Ña ij jar kōn bōro kein rej itok kōn būruon ettā im kaṃṃoolol bwe kwōnaaj jino aṃ iṃweer kōj kajjojo. O Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok, kōmij jab aikuji jeḷā ko an laḷ in, kōmij jab aikuji jeḷā ko jān kōm make. Ak kwe bwe kwōn katakin kōm, itok iṃaan mejaṃ ilo iien jerbal kein, kajjojo bwe kōmin jab kabūroṃōj eok. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo am naaj lotok kōm wōj kajjojo. Group cell kein kajjojo, Jetōb Kwōjarjar, bwe kwe eo kwōn iṃwe armej rein aṃ. Kwōn katakin kōm itok iṃaan mejaṃ bwe kōmin itok kōn būruon kwōle im maro. O Jetōb Kwōjarjar, bōktok transformation, bōktok rōḷọk, bōktok kemour eo aṃ jānij ilo rein kajjojo im rej itok iṃaan mejaṃ. Kwōn kwaḷọk aiboojoj eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar, in Jesus' mighty name. Koṃṃool wōt, amen. Amen, amen. Kōj armej wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon kōn ṃadṃōd in ilo bok in Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Hallelujah. Ilo aō naaj kūrtok pastor in bwe en jar kōn ṃadṃōd in im jej wōnṃaanḷọk wōt im lead prayer meeting in ad. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Jouj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Kōmij itok ilo jibboñōn in rainin ñan am kaṃṃoolol eok Jemem ilañ. Koṃṃool kōn Nejim Jisōs Kraist eo me ej am ri tōl im ri lọmọọr. Im ilo jibboñōn in rainin kōmij itok ilo am jar kōn ṃadṃōd in eo me ej pād ilo rear Irooj. Kōmij jar ilo am jitōñḷọk north. Kōmij kajjitōk ippaṃ Irooj Jisōs bwe kwōn jouj im letok ṃadṃōd in. Give us the harvest, Lord. Ilo north Irooj Jisōs kōmij itok ilo am claim e kajjojo ri Ṃajeḷ rein Irooj, rein im kajjojo laḷ kein im rej pād ilo north Irooj Jisōs, rein im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr eo aṃ, rein im rej pād bajjek Irooj im rej jab ilọk ñan jikin jar ko Irooj. Kōmij claim e Kings Irooj bwe en ijo im armej rein ren peḷḷọk būrueir Irooj Jisōs. Ilo jibboñōn in rainin kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, kōmij jar kōn peran im lale Irooj Jisōs eo ilo aṃ letok ñan kōm Irooj kajoor eo aṃ bwe kōmin maroñ in diwōjḷọk, kōmin maroñ in ilọk im bōktok harvest in ej pād ilo north. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Jisōs. Im ilo jibboñōn in rainin kōmij itok ilo am barāinwōt jitōñ south Irooj, ilo am kōnono ñan eok south, south kwōj belong to Jesus, south kwōj belong to Jesus. Kōmij jar im kotak aolep backslider Irooj Jisōs, aolep ro raar itok im jar im rainin eṃōj an bōjrak aer itok im jar Irooj. Kōmij jar im kotak er ilo jibboñōn in rainin bwe Irooj Jisōs kwōnaaj bar kōjepḷaaktok er Irooj Jisōs im kōṃṃan bwe aolep ri tōl, aolep ri Kristian rein ilo Kings Irooj ren ilọk im ren witness im kwaḷọk kōn gospel eo ñan rein im rej pād ilo south Irooj im kōṃṃan bwe ren jepḷaaktok ñan kwe Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwō pojak in kōṃṃane Irooj. Kiiō kōmij jitōñḷọk east Irooj, ilo am ba ñan eok east, give up. Im Irooj kōmij jar kōn harvest in ilo east Irooj, kōmij claim e, kōmij kọọle aolep stronghold, kōmij kọọle aolep kajjojo ta ko me armej rein rej bōki ñan ānbwinnier Irooj, rein im rej jab ekkar ñan ānbwinnier Irooj. Kōmij jar ilo am kọọle Jikka Irooj, Copenhagen Irooj, Kallang Irooj, kajjojo ta kein im armej rein rej bōki Irooj Jisōs. Kōmij jar ilo am claim e bōtōktōkin Nejūṃ Jisōs bwe en tọọr im uñūr kajjojo aolep rein rej pād ilo east, eḷaptata ri Ṃajeḷ rein Irooj, rein im rej kōṃad aer Irooj im jab itok ñan service kein, jab itok ñan kwe Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwō pojak in kōṃṃane im ededeḷọk aṃ plan ioon kajjojo ri Ṃajeḷ rein. Kiiō kōmij jar ilo am jitōñ west. Kōmij jar ilo am claim e harvest in ilo west eo me Irooj Jisōs kwōnaaj letok ñan kōm Irooj. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin ilọk im bōktok harvest in ilo west Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn jikin jar ilo west Irooj. Kwe me Irooj enaaj kapeḷḷọk kōjām ñan kōṃṃan bwe aolep ri Ṃajeḷ rein ren itok ñan kingdom eo aṃ. Im ilo jibboñōn in rainin kōmij jar im kajjitōk ippaṃ Irooj, rein kajjojo Christ-like rein im rej pād ilo west, renaaj diwōjḷọk im tōpar aolep rein im rej pād ilo west. Im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwō pojak in kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuji kajoor eo aṃ bwe kōmin maroñ in ilọk ñan west north, south, east kab west. Letok Enid in Irooj Jisōs. Aolep ri-Ṃajeḷ rein rej pād ilo Enid in. O Irooj koṃṃool, ilo etaṃ Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok. Nōbar Anij ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kōmij jar Irooj Jemem ilañ bwe kwōnaaj jipañ kōm Anij ilo karuwōjḷọk kein Anij, kwōj lo būruōm Anij ilo aṃ tōmak kōn nōṃba kein Anij, ejjeḷọk am kajoor im ejjeḷọk am maroñ ak eñin kōmij itok bwe kōmin kūr ñan eok Anij bwe kwōn jouj im jipañ kōm Anij. Kōmij lewōj am ṃoṇ kein bar juon alen ilo etan Nejūṃ Jisōs. Koṃṃool kōn ta in im kwōj kōṃṃane. Lewōj nōṃba kein im kajjojo lead in, rikaki rein im rej tōmak kake ilo King Anij. Kōmij jar bwe Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt, amen. Amen, amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon kōn building project ilo bok in Sam 127. Eḷaññe Irooj ejjab kalōk iṃweo innām ejjeḷọk jān jerbal an ro rej kalōk. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon kōrā in rikaki Emila, wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn building project, jar kōn building eo ilo Ṃajeḷ, jar kōn project eo ippān eklejia kein. Jen jar. Kōmij kotak, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Irooj Anij ḷapḷap kōn jibboñōn in rainin ilo am im jar kōn building project Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolepen jeraaṃṃan kein ilo aṃ kar kōjeraaṃṃan aolepen building kein an King Ṃajeḷ in Irooj Anij. Kōmij jar bwe Irooj Anij enaaj āindein aṃ bwe aolepen building kein Anij renaaj pay off ilo am jab rent ak renaaj own Irooj Anij. Kwōnaaj continue letok jeraaṃṃan eo aṃ Anij ilo kajjojo building kein Irooj Anij ilo aer renovate Anij. Ña jar bwe Irooj Anij kajjojo supply kein, kajjojo aikuj kein Irooj Anij ilo building kein ilo aer dedeḷọk. Kwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk, kwe kwōnaaj kōṃṃan bwe ṃani en flow Anij, kwe kwōnaaj kōṃṃan bwe aolep aikuj kein Irooj Anij renaaj tōprak. Lewōj Ṃajeḷ Island project Irooj Anij, ilo am naaj kadedeḷọk project ilo Ṃajeḷ Island Irooj Anij, ilo am naaj bōktok ri-labor, ilo am naaj bōktok rein Irooj Anij im renaaj kōṇaan jerbal Irooj Anij ilo ṃwiin, ilo aer kadedeḷọk Irooj Anij. Lewōj aolepen awa iien Irooj Anij, aolepen project kein im rej bōk jikier Irooj Anij, ilo kajjojo wiik, ilo kajjojo raan, ilo allōñ Anij, kwe kwōnaaj kōṃṃan bwe Anij en tōprak men otemjej. Kōmij jar im kōmij lewōj aolepen kajjojo project kein ilo mainland in Irooj Anij. Kōmij lewōj ṃwiin Irooj Anij ilo jimjuon, ṃwiin ilo joñoul Irooj Anij. Ewōr plan ko rej pojak in bōk jikin ilo ṃwiin ilo joñoul Irooj Anij. Kōmij jar bwe Irooj Anij kwe kwōnaaj kadedeḷọk, kwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en bōk jikin aolepen renovate kein Irooj Anij ṃwiin ilo jimjuon barāinwōt. Kōmij jar kōn aolep plan im kōttōpar kein Irooj Anij ilo am jar kake im kajjitōk ippaṃ bwe Anij kwōnaaj jipañ kōm. Āinwōt kōm armej ejjeḷọk am kajoor, ejjeḷọk am maroñ, kōmij itok im bōktok aolepen request kein am im leḷọk wōj ñan eok. Kōm jeḷā ke ewōr juon Anij eo ej jipañ kōm ilo aolepen kōttōpar kein am ilo kajjojo project kein. Ña jar im ña lewōj aolepen rein im renaaj labor, aolepen rein im renaaj volunteer im bōk kuṇaer, rein im renaaj contribute Anij ilo kajjojo jerbal kein. Bwe Anij kwōnaaj kōjeraaṃṃan er im kōtọọrtok jeraaṃṃan eo aṃ ioer. Āindein kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen. Kajjitōk peiṃ ñan ijin vision in ej pād ie, kōjeañ naaj jar kōn vision in, kōjeañ naaj jar kōn 23,550. 23,250. Im ilo kōttōpar in adeañ ri-Ṃajeḷ ekāāl, 12,400 kab 100. Kōjeañ ej reiṃaanḷọk ilowaan allōñ kein 12 bwe kōjeañ maroñ in naaj bōktok 48, tōpar 48 campus ko rekāāl ilo iiō in. Iuṃwin ejja kōttōpar in wōt. Hallelujah. Rikaki Jolem, ñe kwōmaroñ in itok im jar kōn vision in ilo bok in Jabōn Kōnnaan 29:18. Eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej bwebwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Hallelujah. Hallelujah. Jouj im jar. Irooj Anij, kōmij nōbar, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in. Ilo am itok im kotak vision kein, Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn vision in kwaar letok ioon Doctor Marocco kab Pastor Pauline. Irooj Anij, Anij, ij jar bwe vision in epojak in fulfill, Irooj Anij. Kōmij tōmak kōn 23,000, Irooj Anij, extension ko kwōpojak in kalōke, Irooj Anij, barāinwōt 250,000, Irooj Anij, ro renaaj itok im ṃōttan ilo jerbal in. Kōmij tōmak